Singx Nzung siec baeqv, buo norm siec oc, siec siec siec. Liuz wuov, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev, da'faam zaang. Singx Nzung da'faam zaang, hoc dauh gorngv, Lungh ndorm daux gaux jouh Ziouv. Mv deix nzangc-faix naaiv gorngv Ndaawitv biaux ninh nyei dorn Apc^saa^lom nyei ziangh hoc zoqc nyei Singx Nzung oc. Naaiv da'yietv yiemc naaiv, da'yietv yiemc. O Ziouv aac, yie nyei win-wangv ndongc naaiv camv. Oix hoic yie wuov deix jaa camv jienv faaux. Da'nyeic yiemc. Maaih mienh camv hnangv naaiv gorngv yie, Tin-Hungh maiv tengx ninh aqv. Saalaa. Da'faam yiemc. Mv baac Ziouv aac, meih zoux yie nyei torngv-baaih weih gormx yie. Mbienv nzuonx bung oc. Mbienv nzuonx bung naaiv i zaang yie borqv jienv doqc naaiv nangv nyei, nangv nyei, diqv dien hnangv. Yie borqv jienv doqc jienv mingh, yiem naaiv guaax, yiem naaiv guaax. Meih zoux yie nyei njang-laangc tengx yie cau duqv m'nqorngv jiex. Da'feix yiemc. Yie heuc jienv tov Ziouv, ninh yaac yiem ninh nyei cing-nzengc mbong dau yie. Saalaa, Selaa. Da'hmz yiemc. Yie bueix njiec m'njormh mingh, yie aengx nyie daaih weic zuqc Ziouv beu jienv yie. Da'luoqc yiemc. Maiv gunv maaih waanc-waanc dauh win-wangv weih gormx yie, yie yaac maiv gamh nziex. Da'cietv yiemc. O Ziouv aac, daaih maah! O yie nyei Tin-Hungh aah! Njoux yie maah! Weic zuqc meih mbaix yie nyei yietc zungv win-wangv nyei kamx-bui, mborqv orqv mienh nyei nyaah nauv. Da'betv yiemc. Njoux en se yiem Ziouv daaih. Tov ceix fuqv bun meih nyei baeqc fingx. Norm nzaangc naaiv, Selaa. Da'feix zaang aqv, da'feix zaang. Singx Nzung da'feix zaang. Lungh maanz-hmuangx daux gaux jouh Ziouv. Nzaangc jieqv deix faix nyei, deix naaiv faix nyei naaiv. Jiu bun dorh nzung nyei mienh oix zuqc longc patv nyei jaa-sic. Ndaawitv zoqc nyei singx nzung. Da'yietv yiemc. O yie nyei baengh fim nyei Tin-Hungh aac, yie heuc nyei ziangh hoc tov meih dau yie. Yie buangh zuqc kuonx naanh nyei ziangh hoc meih bun yie maaih jauv cuotv. Tov korv-lienh yie, muangx yie daux gaux nyei waac. O meih mbuo naaiv deix mienh aah! Meih mbuo oix mangc piex bun yie zuqc nyaiv taux haaix zanc? Meih mbuo oix longc maiv lamh longc nyei waac yaac lorz gorngv-baeqc nyei jauv taux haaix zanc? Selaa. Faaux bung nyei oc. Yiem bung taux naaiv dorngx. Da'3 yiemc, da'3 yiemc, oix zuqc hiuv duqv Ziouv ginv cuotv gan longx Tin-Hungh nyei mienh weic ninh ganh. Yie heuc Ziouv nyei ziangh hoc, ninh yaac muangx yie. Da'4 yiemc, qiex jiez nyei ziangh hoc maiv duqv dungx baamz zuiz, bueix jienv coux sekv-sekv nyei, yiem hnyouv longx-longx nyei hnamv. Da'5 yiemc, oix zuqc fongc horc dongh horpc zuqc fongc horc ziec nyei ga'naaiv yaac sienx kaux Ziouv. Da'6 yiemc, maaih mienh camv gorngv, haaix dauh haih bun yie mbuo buatc haaix nyungc longx? O Ziouv, tov bun meih nyei hmien nyei njang ziux yie mbuo. Da'7 yiemc, meih bun yie nyei hnyouv orn-lorqc gauh camv, duqv mbiauh caux siang-a'ngunc diuv camv nyei mienh. Da'8 yiemc, yie oix baengh orn nyei bueix njiec m'njormh, weic zuqc Ziouv aah! Kungx meih ganh bun yie duqv yiem longx. I zaang yie daaih zoux yietc nzunc doqc. Meih mbuo doqc liuz wuov zaang, mbienv doqc wuov zaang liuz, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo, longc meih mbuo hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo. Ih zanc naaiv bieqc Singx Nzung naaiv wuov daux gaux nyei waac, mbu'ziex zaang yaac maaih daux gaux nyei waac camv nyei. Naaiv wuov Ndaawitv daux gaux nyei waac yiem naaiv Singx Nzung naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv doqc nyei mienh oc.